Yan na. Tatay. Tata. Tatay. Tata. Nanay. Nanay. Yana. Yana. Nanay. Yana. Nanay. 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 Yung nga. Nanay. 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 Tit. Tatay. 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 Lolo. Yoyo. Lolo. Oh. Ano sa? Lolo. Lola. Lola. Pig. Lola. Lola. Ay. Lola. Uwa. Lola. Tita. Ah, tita. Yung nga. Tita. Hello. Tita. Ito nga. Tita. Yan na. Tita. Sige na. Bangon na. Ikaw dali na. Tita. Tatay. Tatay. Tatay.